Asya ni Rinaldo. Tas an amon dara, may pa da kami pansit, may da kami luto, may pangkion, tas adi pa nga lechon manok, napalit nira tikang ha merkado. Tapos adi nga. Tikang ha Orly. Kuan ini hiya masag. Tas amo ito hiya mga upod, amo ito hiya magkambal ito hira nga duwa. Tas adi Rinaldo may chikinini pa gud hiya. Uy, dito chikinini kinalutan. Agi. Bes, dali na niyo, bes. Kadamo an tawo diri makaradlok masyado, kaya okay rin lang. So, ayun mga baks, nandito na nga ako sa Bangaan. Ingay. Ano pa, oh, ayan, oh. Ano, Rinaldo? Malurop na unta ko yun. Ato na, nang pisto na ra didto. Ha? Nang pisto. Ano din yun? Hindi man dapat. Didto iyo. Wait, nagwala man mo. Ayusa daw. Di, ayusa na. Kada ko mag-live ka, sabay makit ba kung gusto ko magsumat ako kung ada na ba. Dito nga. Dito, wala na kundi. Ako, tara. Gusto niya kumalakad sa mundo. Oh, oh, oh. Pagbalik na, cellphone. Diba? Ay, ano, ito, ano, kita mo, ano, may mababa? Ay, madali, malalaman, madali. Ay! Look, wala po dyan. Tanggal ang ubi. Napapalid. Napapalid ako. Bes, nagkalunod ka. Dapat info. Oy, nagkakalugsyon na yun, ah! Hi po. Bi! Bi! Wala pa nagkaroon. Diri may bato. Hindi pa, hindi pa. Hindi pa, hindi pa. Kunwari, ako makaragbo kayo. Ha? Aba, aba. Di, butang niya ng lamisa ng pizza. Di, ang pizza ko, parang lamisa, ha? Hoy, tagpo dito ng lamisa. Wala ka pa kilala. Ano? Wala ka kilala naman. Oh, ikaw na no, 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 serious, no. Hi po. Ano, makusog? Hello, nagpuputo. Nasikip, yes. Tuda ka na, no? Tuda. Nabiri ka dito ka. Baka di. Hindi na kilala. Di ba dami? Dito. Ay, dili na, na. Lasing na ba? Hindi na ibunin. Bago ako. Ano ba? Ano ba? Dapat di pa makikita. Matalunod niya na dito. Maruay. Pananggal ko na. Wala mo, pero nga jowa. Gusto ko talaga sa dito, nagbabanding ko. Nagbibili ako, adi na hira. Adi hira. Ito? Bayan amo na ito. Yana, pagsiring kamo na ko rin nangangarigo. Adi man, ganda man tawo nga di ebidensya ito. Uncle Bibi. Kaya mo na nga. Malambang ka cellphone nga, dapat yung power bank. Adi ka nakasando, mga pwede na nila. Kasi nga na, una, kalama. Pabunggahin mo nila. Oy! Nakaway. Nakaway ako. Kita may times two, times two. May kin. Ayaw pag-kuan ngadto didto, ayaw pag-attend ngadto. Go. Down.